Komið sæl. Bryndís Björk Áskilsdóttir heiti ég og deildarforseti sálfræðideildar Háskólans í Reykjavík. Ég hingað komin til þess að kynna fyrir ykkur sálfræðideildina við HR og með það námsframboð sem við höfum fram að færa með áherslu á BS-námið eða grunnnámið í sálfræði. Nú, Háskólinn í Reykjavík leggur mikla áherslu á nútímalega kennsluhætti, öflugt vísindastarf, góða aðstöðu sem að skólinn vissulega býður upp á og sterk tengsl við atvinnulíf og samfélag. Og segjum að á sálfræðideild leggja áherslu á þessa sömu þætti en það námið í sálfræðideildinni, það ansi fjölbreytt og kennsluhættirnir nýta vel þær góða aðstæðir sem við höfum hérna í skólanum. Nú námið mjög tengt við atvinnulíf og við verklegt nám sömuleiðis og þar kemur sér vel að vera hvað við erum í sterku sambandi við samfélag og atvinnulíf og ég fer nánar út í það hér og eftir. Nú, mér langar fyrst að segja ykkur aðeins frá því námsframboði sem að við höfum við sálfræðideild Háskólans í Reykjavík. En þar erum við fyrst með BS-nám í sálfræði sem þrjú ár, þriggjárnám. Svo erum við meistarnám í klínískri sálfræði sem tveggjárnám. Meistarnám í hagnýtri atferlisgreiningu sem einnig tveggjárnám. Og svo erum við með doktorsnám í sálfræði. Nú, þar sem ég ætla leggja sérstaka áherslu á BS-námið. Þá langar maður að segja ykkur hans frá því hvernig námið var byggt upp. En upphaflega var það markmið okkar að byggja upp BS-nám sem væri byggt á alþjóðlegum viðmiðum og reynslu. Og þau alþjóðlegu viðmið sem við notuðum þegar vorum að byggja upp námið voru viðmið breska sálfræðingafélagsins sem eru svona talin vera þau viðmið sem að flestir í Evrópu líta til. Og þegar við hönnum námið lítum við líka til þess að gera ráð fyrir því að kennarar væru vissulega íslenskir kennarar sem að væru að starfa hér á landi en einnig lögðum við áherslu á það að fá inn sér þekkingu erlendis frá þar sem að fræðimenn erlendis kom og kenndu bæði í BS-náminu og í öðrum námsliðum hjá okkur. Þannig að þessi alþjóðlega tenging ákveðin áhersla hjá okkur í náminu. Nú, þá var markmiðið að námið yrði sem allra besti undirbúningur, annars vegar fyrir frekarnám, eins og til dæmis meistarnám, en einnig fyrir störf út í samfélaginu. Þannig að BS-námið gæfi þetta tvennt mjög góðan undirbúning, annars vegar fyrir frekarnám, en hins vegar líka fyrir fjölbreytt tækifæri á atvinnumarkaði. Nú, svo ég farið aðeins út í skipulag námsins, BS-námsins, að þá BS-námið, þetta almennt grunnnám sem við teljum vera bæði fjölþætt, fjölbreytt og krefjandi. Þannig gefur það breiðan fræðilegan grunn og þar læra nemendur viðfangsefni sálfræðinar og fara inn í flest þessara grunnsviða sálfræðinar ásamt því að fá tækifæri til að velja sér námskeið á hinum ýmsu sviðum eða svokallu velfög. Nú, ef ég segi ykkur aðeins frá skipulaginu einmitt út frá þessum alþjóðlegu viðmiðum breska sálfræðingafélagsins að þá það svo að BS-námið í sálfræði byggist upp út frá svona tveimur grunnum sviðum. Annars verður það grunnsvið eitt sem þið sjá hér, þar sem áhersla á þessi grunnsvið fræðilegu svið sálfræðinar sem líffræðileg sálfræði, það hugræn sálfræði, þroska sálfræði, sálfræði einstaklingsmunar og félagssálfræði. Nú grunnsvið 2 tengist meira þessum svona aðferðafræði og rannsóknum sálfræðinar þar sem að við erum með nokkur námskeið í tölfræði, aðferðafræði, megindlegum og eigindlegum aðferðafræðum. Þá einnig samkvæmt þessum viðmiðum mikilvægt og krafa að hafa námskeið sem heitir Saga sálfræðinar sem fer yfir svona helstu hugtök og atburði sálfræðinar aftur í tíman og tengist meðal annars heimspeki og öðrum slíkum greinum. Nú þá það rannsóknarverkefni í sálfræði sem átján einingar af grunnnáminu hjá okkur og hver og einn nemandi vinnur sitt sjálfstæða rannsóknarverkefni undir handleiðslu leiðbeinanda yfir tvær annir.
Nú ef við skoðum þá skipulag námsins út frá önnum að þá eins og ég sagði honum, þá BS-námið 3 ára nám. Það sem að fyrsta árið þar farið í þau fög sálfræðina sem svona inngangsfög. Þar meðal annars vinnulag í háskólanámi sem kennir nemendum svona vinnubrögð í háskólanámi, líffræði og atferli, námsálfræði og rannsóknaraðferði og tölfræði og félagsálfræði og þarna sjáuði tengingar við heitin á fagsviði 1 sem við skoðum hérna undan. Og á vorunni eru einnig svona inngangsnámskið í þessu helstu sviði sálfræðinar. Síðan á öðru ári eru svokölluð framhaldsnámskið fyrir hvert og eitt fagsvið. Síðan sjáum við hérna vorun til dæmis á fyrsta árinu, þar námskið sem heitir nýsköpun og stofnun fyrirtækja, en það einmitt námskið þar sem að BS-nemar fá tækifæri til þess að fara í námskið með BS-nemum úr öðrum fögum í HR og vinna þar sameiginlega að verkefnum og komi hugmynd að því að stofna fyrirtæki og koma þeirri hugmynd svona af stað í samstarfi við nemendur í fleiri greinum. Þannig að þetta eitt af því sem að lögðu mikil áhersla hjá okkur í HR. Það bæði samstarf og milli deilda, en líka vinna í raunhæfum verkefnum sem að nemendur sumir hverjir hafa síðan farið af stað með og látið verða veruleika síðar. Nú, eins og ég sagði á öðru árinu, þá erum við þar einmitt með svona framhaldsnámskeið fyrir hvert svið fyrir sig. Þar erum við námskeið stefnur og straumar í sálfræði sögulegu ljósi sem þessi sögulegi vinkill. Nú á þriðja ári koma inn valfög, þar sem nemendur geta valið á milli ýmis að valfaga innan ólíkra sviða sálfræðinar, eins og til dæmis klínísk barnasálfræði, það hefur námskeið heilastarfsemi, EEG, það sem notar EEG-mælingar til dæmis sem hefur vakið mikla lukku. Nú það vinnusálfræði til dæmis. Og svo má lengi telja. Og þetta má sjá líka nánar tilgreint á vefsíðu deildarinnar. Nú, en eins og ég nefndi að þá það BS-verkefnið sem að allir nemendur vinna í BS-námi í sálfræði, einstaklingsverkefnið sem unnið á tveimur önnum, sem sagt á haustönn á þriðja ári og vorönn á þriðja ári. Síðan námskeið sem að mér langar endilega að segja ykkur frá sem vettvangsnám í sálfræði en það námskeið á þriðja ári sem nemendur fá tækifæri til þess að taka og velja þar starfsvettvang sem að þeir hafa áhuga á að starfa á meðan þeir eru námi og þeir fá þá eina önn til þess að fara og starfa á vettvangi og fá þannig reynslu af því að vinna með fagfólki á því sviði sem að þeir hafa áhuga á og nemendur hafa verið að velja ýmis bæði fyrirtækjastofnanir og vinna þar undir handleiðslu aðila bæði í HR í sálfræðideildinni en líka þá hjá viðkomandi stofnun eða fyrirtæki og endur svona og lærir sem sagt af þessu starf við sínu fær einingar fyrir það sem sagt þetta vettvangsnám og þetta gefur nemendum tækifæri til að tengja bóklega námið við svona verklega vinnu og að sjá hvernig yfirfærslan þarna fer á milli og sömuleiðis að koma inn með reynslu af vettvangi inn í námið. Og nemendur hittast í umræðahópum, ræðum reynslu sinna, deila reynslu sinni og tengja þetta við svona, já, kenningar og ýmislegt sem þeir hafa lært í náminu. Nú, í sálfræðinni í HR að þá leggjum við áherslu á kennslu í smærri hópum og eins og ég sagði áðan, fjölbreytta kennsluhætti sem gerir okkur kleift að vera með, við erum mikið með umræðutíma, svara spurningum jafn og óðum, vissulega erum við með fyrirlestra á einhvern hátt, en þó alltaf og þann hátt að við leggjum áherslu á það að það sé stöðugt samtal milli kennara og nemenda og sömu leiðis að nemendur vinni mikið saman meðal annars í verkefnavinnu í náminu. Nú þá leggjum við líka áherslu á endurgjöf kennara til hvers nemenda, semst einstaklingsmiða endurgjöf, strax í upphafi náms á fyrstu önn í grunnáminu. Þar sem að nemendur byrja að skilin verkefnum mjög fljótt, taka próf, og þetta svona mat sem að
sem að fer jafnt og þétt yfir alla önnina. Þannig að þetta svo kallað símat. Þannig að nemendur byrja að fá endurgjöf á eigin framlag og þekkingu strax í upphafi námsins og í gegnum allt námið. Þannig að með þessu að þá bæði haldast nemendur svona við efni, mætti segja, í náminu, en þeir líka fá fljótt endurgjöf á hvað þeir geta gert betur til þess að tileinka sér efnið betur og það verklag sem verið að kenna þeim. Þetta teljum við gríðarlega mikilvægt í náminu og við teljum að þetta gerir það verkum að kennslan og lærdómsaðstæður nemenda séu sem allra bestar. Nú, eins og ég nefndi að þá leggjum við líka áherslu á hagnýtt verkefni og það gerum við einmitt í gegnum þessa verkefnavinnu sem nemendur fá þá endurgjöf frá kennurum strax á fyrstu önn þar sem að verkefnin tengjast á hverju fæi fyrir sig og geta verið mjög fjölbreytt. Einnig leggjum við áherslu þar á að nemendur fái tækifæri til að velja sér sjálfur verkefni og koma með þannig svona áhugasvið sitt inn í námið. Eins og ég nefndi að þá fjölbreytt námsmat og svona síendurgjöf eitthvað sem að við leggjum áherslu á og segjum á að sé í öllu náminu meira og minna og fjölbreytta námsmatið felst þá líka í því að vissu lerða þannig að styrkleikar nemenda liggja á ólíkum stöðum og sumum hentar betur að skrifa og meðan öðrum hentar betur að segja frá að þá með fjölbreyttu námsmati að þá komum til móts við þessa styrkleika, ólíku styrkleika nemenda, teljum við. Þannig að námsmatið sé bæði þannig að nemendur skrifi texta, svari krossaspurningum, hafi jafnvel munnleg verkefni og svo framvegis. Nú, þar sem að Háskólinn í Reykjavík, við erum öll undir einu þaki og þessi bygging hönnuð til þess að koma sem best við þarfir kennslu á háskólastigi og rannsókna og verkefnavinnu nemenda og við nýtum okkur það gríðarlega Og það að allir skólinn sé undir einu þaki gerir það að verkum að við náum að vinna tölvist mikið þvert á faggreinar. Og þannig vinnu við í sálfræðinni, til dæmis mikið með tölvunafræðinni, meðal annars í sýndaveruleika rannsóknum og að kanna það hvernig hægt að nota betur tæknina og gera tæknina í raun og veru mannlegri, mætti segja. Nú, þá vinnum við líka mikið með verkfræðideild meðal annars í heilbrigðisverkfræðinni og þar höfum við verið að stofna núna svefnrannsóknasetur sem einmitt unni í samstarfi margar deildir sem eru ofboðslega spennandi og gefur nemendum tækifæri til að taka þátt í rannsóknum sem eru svona mjög þverfaglegar í eðli sínu. Nú við vinnum líka með íþróttafræðideildinni að sjálfsögðu, þar eru íþróttasálfræðingar sem vinna með okkur nemendum bæði í lokaverkefnum og sömu leiðis í verkefnum í einstökum námskeiðum og að sjálfsögðu líka viðskiptadeild, lagadeild, þetta eru deildi sem við vinnum líka með. Þannig að þarna hafa nemendur tækifæri til þess að tengja sálfræðina við all þessi fjölbreyttu svið sem að eru kennt hérna við Háskólinn Reykjavík. Nú, eins og ég sagði þá er áherslan og er samstarfið við atvinnulíf mikið hér í HR. Og í sálfræðinni kristallast það svona í gegnum nokkra þætti. Vettvangsnámið sem ég sagði ykkur frá áðan líður í því þar sem að nemendur fara að starfa á vettvangi sem hluti af námi sínu. Nú þátt ekki rannsóknastarf okkar í deildinni gríðarlega öflugt. Og allir okkar kennarar, allir okkar akademísku starfsmenn eru mjög öflugir í rannsóknum hver á sínu sviði. Og flestar þessar rannsóknar eru unnar í nánu samstarfi við atvinnulíf og stofnanir. Þannig að í þessum rannsóknarverkefnum sem nemendur okkar fá tækifæri til að taka þátt í bæði í einstökum námskeiðum en líka einmitt í rannsóknarverkefnum sínum að þá vinna nemendur gjarnan í samstarfi við sína leiðbeindur og vettvang sem eru þá ýmist fyrirtæki eða stofnanir. Því að þarna hugmyndin svo vissulega að skapa þekkingu sem nýtist út í samfélaginu í framtíðinni og þess vegna er það mjög dýrmætt að þetta samstarf milli háskólans
og samfélagsins að það samstarf sé öflugt til þess að þekkingin skili sér í hagnýtingu í framtíðinni. Hérna sjáum við mynd af rannsóknabílsálfræðinar sem einmitt rannsóknastofa á hjólum, eins og við köllum það, en þar erum við með tæki sem að geta mælt streituviðbrögð og ein rannsókn sem við framkvæmdum við einmitt í framhaldsskólum landsins og þá fór í raun tilraunastofan bara á milli framhaldsskóla og lagði frutan hvernig við skóla. Þá gotu nefndur tekið þátt í rannsókninni án svo þurfa að koma hingað. Og svo erum við með þarna dæmi aðrar önnur mælitæki sem við notum bæði til að mæla streitu við brögð en líka til að mæla hreyfingu, svefn og svo framvegis. Nú, sálfræðin í eðli sínu ofboðslega víðfemt svið og fjallar allt sem við kemur manneskinni og því samfélagi sem að við búum í og samskipti milli fólks og þess vegna eru störf sálfræðinga gríðarlega fjölbreytt og sálfræðingar starfa á heilbrigðisstofnunum út allt land, starfa við lýðheilsu og við forvarnir sem það fyrirbyggja veikindi. Nú, sjálfstæðar sálfræðistofur eru margar og sálfræðingar vinna þar þá með svona sitt sjálfstæða fyrirtæki. Nú við ráðgjöf sem tengist á heilsu, heilbrigði, samskiptum í fjölmiðlum, þar sem að málefni líðandi stundar, málefni fólks og samfélags skiptumáli. Nú við markaðsmál, markaðsetningu, við mannusmál í fyrirtækjum og sömuleiðis við kennslu og rannsóknir svo eitthvað sé nefnt. Nú félagslífið í HR mjög gott og í sálfræðideildin það mjög gott og það nemendafélag fyrir BS-nema í sálfræði sem heitir Mentes og Mentes svona vinnur mikið með okkur líka í deildinni í samstarfi og er tengiliður nemenda við skólan og við deildina sem leiðis. Mentes stendur fyrir mjög fjölbreyttum viðburðum fyrir nemendur og vinnur margt í samstarfi við okkur. Nú, vegna þessa BS-námið í sálfræði, við tökum inn ekki það tiltölulega fámenn að hópa, að þá eru tengslin milli nemenda sterk og við leggjum mikla áherslu á það að skapa andrúmsloft og stemningu í náminu sem að er þétt. Og sem mætti segja væri svona hefðbundna svona bekkjarformat þar sem að hópurinn vinnur saman og hittist reglulega sem heild og við í deildinni tökum þátt í því meðal annars með því að bjóða stundum til viðburða þar sem að nemendur og kennarar hittast saman og gera eitthvað skemmtilegt og svona styrkja tengslin sín á milli. Nú við erum með Facebook síðu sálfræðinar sem að þið sjáuð upplýsingar hér þar sem að má sjá ýmsa viðburði, við stöndum fyrir mörgum fyrirlesturum og ýmislegt sem í gangi að það má fylgjast með því þar og síðan að sjálfsögðu vefsíða sálfræðinar sem að má sjá á háskóla vefsíðunni sérst HR vefsíðunni þar sem að má sjá nánari lýsingar á öllum námskeiðum bæði í BS-námi, meistarnámi og doktorsnámi og sömu leiðis má þar sjá upplýsingar þar hvernig hægt að fá nánari upplýsingar með því að senda þá tölvupóst til skrifstofu sálfræðideildar og við erum ávallt tilbúin að svara spurningum ef einhverjir eru. Þá vil ég bara þakka fyrir mig í dag. Verið blessuð.